Ngabe kithi bengicela lokhu yangasethunjini hayi mina ngisakhona. Ngicela mina ke kodwa ngisabaza mbili ngifuna kupheka phela. Kanti mbali kwentekani la khaya kahle kahle? Wamuhle simatsazi qhamuka kuliphi live ngiyacala ukubona. Buhle lo nje buyivela kancane kulenzo ngiyacela ngicela ungahambi Phela ke cha. bese cela igama kuSatana. Ngikuthanza enhlitweni, ngikuthanza nasemazulwini. Lokulotshwe Ungathi babezwane nje babezwane kuwe. Lefukane kanti umfunani sathwethu wena. Ahle ungicocele kahle ukuthi umfunani. Vukane ngiyakukhuda, hlukana nathwethu wena. Asihambe uma keshala Ucelile soyakuba. Muka ngeke sihambe ngedwa impombi leti wena muka. Usahamba kahle Mfumbi. Ye. Ucana novula la ngekho nasemhlangeni. Utakukhomba babe wena. Yabona nomthandazo namuhla utomfunza ngikho. Babe nyomatisa ukuthi yena soqale ngijimisana nebafana. Futhi nanomvula beyasana nebafana. Futhi nanomvula beyasana. Yona yinja. Sitopina ngane nomgodoni. Ngembani mina? Ewe, ushayela nomzamo. Ufuna indlela yemali. Ndokukhomba yona namuhla. Namathanga. Mathanga lo. Siboshongwe phi? Siyabusa la sigodini. Simboshongwe. Bopha lapha mfana sibili. Bopha lenvo, bopha. Bopha. Namathanga. Mathanga lo. Kahle mina. Mathanga lo. Kahle mina wethu. Sayilele le. Sikhatsami. Siboshongwe mina wethu. Ngisibobhambolo. Sis. Yebo malume. Hawu, ubhizi ngemphithi mbothi. Funa ngopheka langa liyashona malume. Leshisa libalele man. So ufuna kufaka amaphoto. Njengoba ngisho malume. Awutshelela. Uphi nomzamo? Sukusela saya kufata tinguna ngimadi mina. Sukusela akabuyi. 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 Malume ngisho njalo ngithi akakabuyi. Bathi namuhla. Yabona namuhla. Lemanqamu wedagona. Malume utati butele. Lemanqamu wedagona. Dlamini yehlisa moyo. Ungidlamini mina. Lemanqamu wedagona namuhla. Utabuya Dlamini yehlisa moyo. Utabuya yena chaze ukuthi sonke lesikhathi lesibeka sola ku. Ngimi inhloko la. Lemanqamu wedagona. Namuhla nci ngafunga babe. Lemanqamu wedagona. Ngifuna umkhomba kahle. Ngitsiniwe mina ngitsathe wena. Nomzamo. Hayi, ngitsiniwe namuhla. Ngifuna kumkhomba namuhla. Sengitsiniwe. Utabuya malume. Sengitsiniwe. Utabuya Dlamini. Lemanqamu wedagona. Lemanqamu wedagona. Lena ngifuna kumena yona ukuthi noma ngaba nguwe, bengakwenda yona. Lemanqamu wedagona. Mina malume Lemanqamu wedagona. Malume nami Lemanqamu wedagona. Ngendeli mina malume. Noma ngabe bekunguwe. Kepha nami soyangifaka kudo. Angifaka njani? Uyangifaka. Lemanqamu wedagona. Malume Ngithi mina lemanqamu wedagona. Ngixolisela malume
Kepha utokhuluma naye makabuya malume. Le manqamu wedagona. Dlamini yehlisa moya. Utangibona kahle. Yehlisa moya. Akatheleke lapha utangibona kahle. Utawubuya hla. Sini ukunonibona mina. Le manqamu wedagona. Uyavaka. Le manqamu wedagona. Hawu. Yena mo. Ma, Elamba libeka fikile la ekhaya. hawu bekafikile mbala tofuna mina ma. Hayi cha. Phela sengimkhumbulile mngani wami. Sengimkhumbulile mngani wami make shem. Hawu. Uwathi kahle ukuthi babe akamfuni imbali la ekhaya. Kuyafana nje make babe ngihambile bengidlala naye imbali lana nginika naye manje. Kuthi into latayenda babe ngahamba. Uwathi kahle ukuthi baba wakho wakhuluma uqedile. Babe ngiyathi ukuthi umani uyangithusa nje mbali kude latayenda ngambhali. Mbali uyethe ungivakashela la. Yena musi. Nitawucabana na babe wakho nitawucabanisisa. No ma. Ngiyakukhuta ngalombhalo wakho. Hlukana nalombhali lo. Kuyafana make mbali nguye ngidlala naye la Scotsini nguye ngihamba ngiyokha naye manje. Babuta ukhuleka kancane. Bengingaba yini? Babe wakho. Sawubona baba Sibi. Hawu, ninjani mama? Ukathe sanigcina senibuyile. Ngibuyile mina sengikhona. Ngiyajabula nani ukuthi ubone ukuthi ngisekhona la nehla lenyuka. Siphilile baba. Hayi, kuyajabulisa lokho. Yebo. Ukhona make Sibi? Eish. Ukhona yena ulapha endlini ulele phela uyatuze. Malanga sihambile sengize ngicabanga ukuthi ngimane sisale ngititholela wena phela ngisale ngimlamisa. Hawu babi. Utokhona lokumlekelela la. Umvusele. Ngidawonda njalo nje ngidamvusela. Yebo baba. Nambe kahle manje. Sale kahle. Nawo nakusale emuva nje ngawubutana inzaba uthi wangigcina nini lokuthi Loyo. Angibanda kusuka yaphi wena? Inkomo takhi sidahamba njalo. yathi ngiyekuva ngemahemhem leScotsini lana cabanga ukuthi bathi kuhambile Uhambe uyephi phela ngiyakwazi ukuthi uhambile. kuhambile mina ngasho mina angeke amthole Sicobola ngeke futhi nje amnqobe Sicobola Hawu. angeke ngiyakutshela mngani wami Lomuzi usuyamfuna Sicobola. Sofuna bangisikolo waminyaka. mbali Hayi uhlulile mvombadala. Hawu. mbali Mina bese sitedzile ngale nkulumo lena lomuzi. angayithinzi nje mina indaba ukuthi ngifuna Sicobola mbali nyalo nje uyangisukela mngani wasamba futhi asamba Kuvake. uthi ungasakhulumi kakhulu asambe mbali asambe Ubinzeleni. ukhuluma kakhulu Lengisale ngibhalela emehlweni uyamfuna kuSicobola. Vuma. Angeke ngikude ngalobuhle ubone ongaka. angithi sengivile ngemahemhem ukuthi uhambile lokhu Bengeke kuze kube nenkinga lokho kuwe nangabe bewungamfuni kuSicobola. Ukuba nje inzalo tindzaba tiyahamba tindzaba uyathini ke mngani wami? Sicobola wakithi akanamuzi. Ngiyakutshela uyedwa. Kodwa-ke noma kunjalo angathi kusi yena usabona wena ngaleyo ndlela na. mngani wami usawungazi usho njalo Phela wena sowuyicabangela ekudzeni lento vele mina ngakutshela ngathi Dlamini labantwana bayamhlula lapha mina ngayisho kudzala ngiyibona lokho mfana kuqhamuka nje netinsaba umbone phela mfana lasanemandla aqhamuka netinsaba nakaya lemfuleni lena uqhamuka nemabhaketi kunganamandla wena awuyathi mina ngiyabhekela ngalolu mzamo ufuna kumdekela tona ukuthi nomzamo moswathi fanele nafihlwe mhlawumbe naye upaketi ijumba wathi he wahamba wayempotseni hawu mara hayi mhlanga bekuyindlela yakhe yabantu abantwana abanyaka ngibathi kahle mara dzadze mina kunaloku ngakuthi banyani kahle lapha dzadze njengoba sengikutekele tona ukuthi
lelo langa sile emhlangeni le ngabona imfombatanyana iyangasese ngabona abafana lababili hayi wena uyabasukela phela abafana bayathanza ukuthi ibonela timoyimoyi bayathanza nje ukuthi ibonela tinfoti ivele ebaleni ukhumbule ukuthi nanomzamo le ndvo bekade ayigcwekile bengafaneleke nje ukuthi ibe semhlangeni lo nomzamo le ndvo bekayigcwekile asingazosiye kuthena labantu bethu siyabafundisa ukugcoka babone ngathi kepha nje kona kunjalo mara mina ngibona ngathi kunento lechaya amazwane kwangcono mina ngikushiye ubonile babe sibuya kuthi kondakalani Nomusa, ngumngani wakho. Uyangipha? Ngani lokhuluma kakhulu, asami. Kodwa iqiniso liyohlala iqiniso. Alibalekeleki. Ngani wami, awukhona ukubinza nje, awukhona ukubinza. Ngibinzelene liqiniso ngilibona emehlweni akho. Libhalile phela, ngibona lo sokhuluma wedwa uyahamba. Awuphangisa kakhulu. Ngiyilo qala indzaba yalobuhle mara sochubeka wedwa. Namake lapha ekhaya, udabe usitile nje. Utangincedisa. Mina mngani wami angasho ukuthi isiqobolo ngiyamfuna. Isiqobolo uvuka ayotingela mngani wami wamela. Uyazi nawe ukuthi isiqobolo nguye bekalandlela mina. Awu nani mngani wami siyamfuna. La ngiyendeka vele. Mina ngithi usibalekelelani lokho. Mngani, asesixoxe ngalinye into ngaphandle kwesiqobolo. Sikolo ngakusasa. Tutu, mbatani yakana apha ina mabeleni nafeta. Sayini mbona yonke lenzawo. Yini inkinga yakho? Nama niyekela ngani. Wena bakithi khanga wena la sawubona tata wethu. Angibasi yami. Lomusa ungomnake lo. Ngibani mina ngimali. Bali yini inkinga abafundi besikole? Nginake. Abafundi besikole. Manje nawe soyahamba uyangishiya. Lalela phela. Yini inkinga yakho? Emgijima uyekele lo mfana manje. Awumntwana kuwe lo. Hawu hey nangumshado lawo into ngitshela ngemntwana mama ke. Awusinwa mana suhambe mana sathi ngibona inkinga. Hayi hamba mana. Bali yini inkinga yakho? Hayi sala. Hey nabakithi. Nangumntu. Wena la ngikhona mina uyahlukubeka. Hey mbo wena wabanjani kanzi? Ngihamba. Awume wena. Hawu yini? Umubi papa lapha. Ngiyabona lapha. Oh, lo bantu. Cabala ngoba lo Phela uyahlangana yini kunjani? yaphila njani Siphilile. Nakuthi uzawamboni nomzamo ngathi ngimdinza ngimfuthi. nomzamo usho lesithandzana sababendlamini Saba bedlamini yakho. ingangamboni Wambona la. ngicamba manga ngamboni Yathi kahle kahle. Umuntu usukusonyamalela esigodini ngatholakala. imvo yanini yona like Sekumalanga. Uyamfusa wena. Kepha akunasiye wona nomzamo. Yabona la abathathwe bamfu. Bathi okhomba Hey. Yebo Dlamini. Uphutsathe wena. Angimadi mina. Awumadi. Yebo. Awumadi. Ugaza kuthini? Malume wathi mina ngihambe ngamshiya ngahamba nanomvula. Wahamba nabani? Nanomvula. Wakuphi lo mvula loyo? Uhlala khona la sigozini. Uyabona namuhla? Yabona namuhla? Yebo malume. Ufuna uhambe uzumthole Malume ngicela kucezelela la ngithi mine namuhla ngifuna uhambe uzumthole. Yena uyadzelela mara hayi. Malume mina ngahlala ngisetinkingeni ngenxa yanomzamo malume. Ngahlala ngisetinkingeni ngenxa yakhe. Mina ngikhathele malume. Angitiva kahle. Ngikhathele Angitiva kahle malume. ngayo. Sesi ngicela uhambe uzumthole ya. Yebo malume ngitahamba Ngithi mina hamba uzumthole man. Yebo malume. Ufuna ngize ngifake lesipolonje. Ha malume ngiyahamba. Hawu man. Hey, na umntwana eyiza madoda. Yebo nini? Nomzamo! Avakala uphi vele? Akunalizi. Nomzamo! Abukuphi nje Nkosi yami. Ugcini ukumbona. Mina ngimgcine emhlangeni lo muntu. Sengingani ngamgazi. Nomzamo! Uyamathi nje ukuthi uthanda Sambe khamba. sobuya phambili sambe. Nomzamo! Nomzamo!
Mfaniseni mnakethu. Hawu sifana sibili. Siyidlalile imizamo. Siyidlalile. Ngeke bangifole futhi. Bafuna abo bantu bafuna bashona. Ngeke baze bamtfola. Ngeke. Kugcina abantu. Leli khaya lithi. Sisodwa. Nomzamo! Kubuko lokushifanyana. Uthi kuzamandla ba. Dlala ngengoma. Nomzamo! Sukela bafuna bakashona bakuhlalele. Sibe mtimanzi. Siyabusa la msikuthini. Nomzamo! Nkosi yami. Nje sitamthola langa liyashona. Nomzamo! Nomzamo Dlamini! Namemeta kangaka langa lishisa nomzamo kwendakalana. Bethi sihamba sifunana nomzamo sola simthola uyakhumbula lelanga lemhlanga sola asimtholi lo muntu loyo. Sokulalela langa. Yebo. Kude lokuvile la uqhamuka khona. Cha Bambu bahamba. Akukho nje lenkubo nomzamo ngalela langa. Uyathi ukuthi simdzinze sesikhathela la sikhona. Akapholakala. Kude lokuvile mhlambe ngala ubuya khona. Cha kude Nami sukusala ngaluma ngalela langa. Nkosi yami. Ake Ucela ukuthi uma uhamba ubuke letendleleni akaphephi nakancane la sigodini. Nakancane akaphephi. Siyacela Siyacela lokuphathe kahle. Ngithembe ntami. Nomzamo! Cabalo. Yebo ngiyeka. Sambe phela sombuka ngala. Nomzamo! Nomzamo! Ngathi khona nguvile ngala. Uveni? Ukhulekile kaDlamini. Yebo sisi kunjani? Kunjani? Siyaphila sisi. Ngiyaphila. Babe Dlamini kunento le ngifuna ukukutshela yona lethi. Yini ufuna ukungitshela yona? Angathi uthi ukuthi ngidawucala ngibeke ngithini kodwa ngithena ngihamba ngibuye kuyotfota tenkuni. Bahlangana nalo umfana bathi ngisicobole. Wangitshela ngaloyo man isikobolo man. Wangitshela ngaloyo man. Lalele phela babe ngoba le tinto fana ngithi ngiyadibuka tiyahlangana naleli phupho lami lenye. Liphupho lani? Tolo. Ngoba nangithi ngiyabuka ungibude ngalo umfana wakho. Nangithi ngiyabuka naleli phupho lami lenye liphupho itolo kuyahlangana babe Dlamini. Yesisi, ngicela ungiphumele la kaDlamini. Hamba. Akunankinga Dlamini. Ngicela uhambe. Ngiyahamba. Hamba vele. Ngiyahamba kodwa nasithi iqakile. Cela ukuthi ungede lapha kini. Ungiva kahle? Mina. Ngite kakho. Takuqhaka. Ngeke. Nakufaka lesipolo nje usuphume la ikhalami. Kahle kulungile ngiyahamba vele. Uhlolo wami lo. Noma nto. Yabonga mfaniseni mnakethu. Ngibongile Chomi. Bonga umsebenzi wakho. Uyancomela. Eish. Ngaba kuso. Ngaba ngasitholi isithandzana. Bamba la wena. Singibobanzi. Singiboshwa ngobotimanzi, bobambulunye. Bomageza ngobisi. Uvukile umuntu. Sivukile singanambathi sami. Suka madoda. Ufuna amandi? Asubambele umuntu mfaniseni ukumnikeza amandi. Bamba lo muntu mfaniseni. Kamisa. Ubesihleli nyembete. Asijuke thini? Bamba lo muntu khamisisa lo muntu mfaniseni. Kamisa. Kunyisa lo muntu kunya wena man. Kunya. Hawu. Sebenza shonga. Nengikhathele. Wonke malanga nomzamo lo. Uyeva ukuthi na ungena lapha bana ngiyabona unedini ngiyasukuma timi. Ngibuyile.